Hi, welcome to the math class. Today I'm discussing about angle between two surfaces. The definition of the angle between the two surfaces is the angle between two surfaces at a point is defined as is defined as the angle between the angle between their normal lines at the point. Say the angle between their normal lines at that point. Okay. For example, I will draw one. See, this is the given surface, and this is the given surface. We can draw one tangent line. We can draw a tangent line to the surface uh, at point. This is the given point, and we can draw a perpendicular line, and we can draw a perpendicular line cuts at a 90 degrees, perpendicular line at a 90 degrees. This is the tangent line. This is the tangent line. And this is the normal. This is the normal. 90 degrees లో ఈ tangent line కట్ చేస్తుంది కాబట్టి దీన్ని నార్మల్ లైన్ అంటాము. దిస్ ఇస్ ద tangent line అంటాం. ఓకే. అండ్ ఈ tangent line నుంచి ఒక పర్పెండిక్యులర్ లైన్ ని సెంటర్ కి డ్రా చేస్తే దిస్ ఇస్ ద center of the sphere. This is called the radius of the sphere. This is the normal line and this is the tangent line. Okay. So the angle between two surfaces at a point is defined. The angle between their normal lines, their angle between their normal lines at that point is called the angle between the two surfaces. Okay. Now let let f and g be two surfaces, be two sur be two scalar functions andam, be two scalar functions, denoting two intersecting surfaces. Then n1 bar is equal to grad f, and n2 bar is equal to grad g. n2 bar is equal to grad g, or normals to the surfaces f and g respectively. Let f and g are two scalar functions denoting two intersecting surfaces. ఆ రెండు ఇంటర్సెక్టింగ్ అవుతున్నాయి, రెండు ఇంటర్సెక్టింగ్ సర్ఫేసెస్. దెన్ n1 బార్ ఇస్ ఈక్వల్ టు నార్మల్ లైన్ అనమాట. n1 బార్ మీన్స్ నార్మల్. నార్మల్ లైన్ ఎలా ఫైండ్ అవుట్ చేస్తాము? గ్రాడ్ ఆఫ్ ఫైండ్ అవుట్ చేస్తే నార్మల్స్ యూనిట్ నార్మల్ వెక్టర్ అనమాట, గ్రాడ్ ఆఫ్. అండ్ n2 బార్ రెండో లైన్ మనం ఏం చేస్తాము? గ్రాడ్ జీ ఫైండ్ అవుట్ చేస్తాం. Are the two normals to the surfaces f and g respectively. If theta be the angle between two surfaces, f and g, then cos theta is equal to n1 bar into n2 bar by
mod n1 bar into mod n2 bar. Therefore, theta is equal to cos inverse of n1 bar into n2 bar by mod n1 bar into mod n2 bar. This is the formula for the angle between the two surfaces. By using this formula, cos theta is equal to n1 bar into n2 bar by mod n1 bar into mod n2 bar. By using this formula, we have to find the angle between the two surfaces. Okay. By using this formula, I will prove one problem. Problem number 1. Find the angle between the surfaces, that is pi 1 is equal to x square plus y square plus z square is equal to 29, and pi 2 is equal to x square plus y square plus z square plus 4x minus 6y minus 8z minus 47 is equal to 0 at the point 4 comma minus 3 comma 2. So find the angle between the two surfaces. So now given pi 1 is equal to x square plus y square plus z square is equal to 29, and pi 2 is equal to x square plus y square plus z square plus 4x minus 6y minus 8z minus 47 is equal to 0 at the point 4 comma minus 3 comma 2. Now, by using this formula, cos theta is equal to n1 bar into n2 bar by, where n1 bar is equal to grad f and n2 bar is equal to grad g. Now, we have to find the gradient of that function. And the del gradient of that function, so these two functions. Now, del pi 1 or grad pi 1 anna del pi 1 anna okate. Grad pi 1 is equal to I bar into dou pi 1 by dou x plus j bar into dou pi 1 by dou y plus k bar by dou pi 1 by dou z. That is equal to pi 1 అంటే ఇదే కదా, with respect x చేస్తే 2x అవుతుంది, 2x into I bar plus dou pi 1 by dou y అంటే 2y, with respect to y చేస్తే 2y into j bar, dou pi 1 by dou z with respect to z చేస్తే 2z into k bar, కాన్స్టెంట్ అనేది 0. అండ్ therefore ఇప్పుడు at the point అన్నాడు కదా, therefore del pi 1 at the point అంత 4 comma minus 3 comma 2 ఈ పాయింట్ దగ్గర. సో దిస్ ఈజ్ ఎక్స్ అనుకోండి, దిస్ ఈజ్ వై అండ్ దిస్ ఈజ్ జెడ్. సో 2 into 4 into I bar plus 2 into minus 3 into j bar plus 2 into 2 k bar. That is equal to 8 I bar minus 6 j bar plus 4 k bar. So okay, and similarly we have to prove that del pi 2 and del pi 2 means I bar dou pi 2 by dou x plus j bar dou pi 2 by dou y plus k bar dou pi 2 by dou z. That is equal to I bar into dou pi 2 by dou x. X square means 2x అవుతుంది, ఇంక x ఎక్కడ ఉంది, ఇక్కడ ఒకటి ఉంది, ప్లస్ 4x అంటే ప్లస్ 4. So this one.
అలాగే ప్లస్ జే బార్ ఇంటూ డో పై 2 బై డో వై. వై స్క్వేర్ అంటే 2y అవుతుంది. 2y అండ్ y ఎక్కడ ఉంది -6. -6 and again plus k bar is equal to with respect to z 2z minus 8. So minus 8 into k bar. So final గా మనకి 2x plus 4 something వచ్చేసింది. And we have to prove that and therefore del pi 2 at that point 4 comma minus 3 comma 2. So this is x అనుకోండి, y అనుకోండి, z అనుకుందాం. That is equal to I bar into 2 into 4 plus 4 plus j bar into 2 into -3 minus 6 plus k bar into 2 into 2 minus 8. That is equal to I bar into 2 4s are 8. 8 plus 4 12. 12 I bar plus j bar into -6 minus 6. So minus 12 plus k bar into 2 2s are 4. 4 minus 8 ante minus 4 into k bar. That is equal to finally we get 12 I bar minus 12 j bar minus 4 k bar. So this is the del pi 2 at the point 4 comma minus 3 comma 2. So already by using these two formulas, by using now we have to find the mod del pi 1. Now mod del pi 1 at the point p, at the point p is equal to square root of del pi 1. Del mod del pi 1 అంటే ఇది అనమాట 8 square plus 6 minus 6 square కదా, 8 square plus minus 6 square plus 4 square. ఇక్కడ సిన్స్ ఐ కూడా స్క్వేర్ వస్తుంది కాబట్టి ఐ బార్ డాట్ ఐ బార్ ఇస్ ఈక్వల్ టు 1, జే బార్ డాట్ జే బార్ ఇస్ ఈక్వల్ టు 1, అలాగే కే బార్ డాట్ కే బార్ ఇస్ ఈక్వల్ టు 1. కాబట్టి దట్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు 8 స్క్వేర్ అంటే 64 plus 6 square అంటే 36 plus 16. That is equal to root 6 plus 6 12 13 16 అంటే 116. Finally we get 116. 116 ఎలా రాసుకోవచ్చు అంటే 4 into 129 29 into 4 రాసుకుంటే 4 9 36 2 4 8 9 10 11 116. So that is equal to 4 into 29 లాగా రాసుకోవచ్చు. ఓకేనా? And again now similarly mod del pi 2 at the point p is equal to square root of 12 I square కదా, 12 square plus minus 12 square plus minus 4 square. That is equal to 12 square అంటే 144 plus 16. That is equal to square root of 304. 304 ni that is equal to 4 into 76 లాగా రాసుకుందాం. That is equal to again 4 ఈ 76 ని 4 into 19 లాగా రాసుకోవచ్చు. 76 that is equal to 4 4 the 16 అంటే root 16 అంటే 4 into root 19. 4 into root 19. కాబట్టి therefore cos theta therefore last రాసేద్దామా, therefore cos theta is equal to mod n cos theta is equal to del pi 1 into del pi 2, del pi 1 at p into del pi 2 at p divided by mod del pi 1 at p into mod del pi 2 at p. That is equal to mod del pi 1 at p అంటే మనకి ఎంత వచ్చింది, mod del pi 1 at p అంటే square root of
4 into 29 అంటే దీన్ని 2 into root 29 లాగా రాసుకోవచ్చు. 2 into root 29 లాగా రాసుకోవచ్చు. ఇంటూ del pi 1 at p కదా, mod కాదు, del pi 1 at p. del pi 1 at p at the point ఇది. del pi 1 at p అంటే ఈ రెండు అయిపోయిన తర్వాత కాస్ థీటా కాకుండా విడిగా అది కూడా ఫైండ్ అవుట్ చేద్దాం. సో mod del 2 at pi 2 అయిపోయిన తర్వాత now del pi 1 at p into del pi 2 at p, that is equal to 8i bar minus 6j bar plus 4k bar into 12i bar minus 12j bar minus 4k bar, that is equal to 8 into 12 అంటే 96 plus 72 minus 16, that is equal to 152. అలాగే అండ్ ఇంకోటి కూడా ఫైండ్ అవుట్ చేద్దాం. mod del pi 1 at p into del pi 2 mod del pi 2 at p, that is equal to mod 152, that is equal to again 152. Now the angle between pi 1 and pi 2, the two surfaces anamata, at p is cos theta is equal to del pi 1 at p into del pi 2 at p divided by mod del pi 1 at p into mod del pi 2 at p. So this is the formula. Now that is equal to పైన మనకి ఎంత వచ్చింది 152. cos theta is equal to 152 into దీన్ని 2 into root 29 ఇక్కడ 4 into root 19. ఓకేనా, ఈ 2 ఇందులో 7 2s are 14, 6 2s are 12. ఈ 4 ఇందులో 4 1s are 4, 3 ఉంటుంది, 9s are 36. అంటే cos theta is equal to 19 divided by root 29 into root 19. So 19, that is equal to దీన్ని ఎలా రాసుకోవచ్చు అంటే root 19 divided by root 29. Therefore cos theta is equal to square root of 19 by 29. Hence solved. Hence ఇంకొకటి రాసుకోవచ్చు దీని నుంచి theta is equal to cos inverse of square root of root 19 by root 29. Hence solved. Similarly, we can solve two problems. I'll give one more problem. Pi 1 is equal to x square plus y square plus z square minus 9, and pi 2 is equal to x square plus y square minus z is equal to 3 at the point 2 comma minus 1 comma 2. So by using same procedure we can solve this problem. I will give the answer. Cos theta is equal to 8 by 3 into root 21, లేదా theta is equal to cos inverse
8/3 into √21. ఈ ప్రాబ్లం మీరు సాల్వ్ చేయండి. ఓకేనా? సో దిస్ ఇస్ ద వే వీ హ్యావ్ టు సాల్వ్ ఎనీ ప్రాబ్లం by using the formula, the angle between the two surfaces. Okay, if you have any doubt, please WhatsApp me. I will respond immediately. Thank you so much. Have a nice day.